Da ni yma mewn siop nwyddau electronig fawr iawn yn Ninas Osaka, ac yma ar y cwnter ar y chwith i mi mae yna declynna i fesur ymbelydredd, felly mae'n amlwg bod yn un o'r pethau mae pobl gyffredin yn ystyried yn Japan yma. Da ni wedi gweld yn ardal Tomioka bod nhw'n cael ei defnyddio yn rheolaidd achos yn amlwg dydy'r bobl ddim yn ymddiried y mesuriadau'r llywodraeth trwy'r amser. Felly dwi'n meddwl, o safbwynt Ynys Môn, mae'n bwysig i ni feddwl, wel, sut fysa ni'n licio byw yn bywydau gan gadw'r teclynna fel hyn yn y tŷ trwy'r amser. Da ni yma yn yr un siop a dwi'n gwelson ni fesuryddion ar gyfer y belydredd yn cael ei gwerthu, ac eto yma hefyd da ni'n gweld nwyddau sydd yn hyrwyddo ac email Olympaidd fydd yn hwcio yn 20-20. Hynny i chi feddwl tydi pa mor ddiogel ydy'r lle mewn gwirionedd, ac wrth gwrs mi oedd AB y prif weinidog wedi deud wrth y byd pan o'n gwneud cais am y gemau y bydda bod y peth yn hollol ddiogel. Ystiolaeth ydy yn amlwg dydy'r boblogaeth gyffredinol ddim mor siŵr o'r hynny. Da ni wedi bod yma yn Japan ers dros wsos bellach a da ni wedi tynnu tua terfyn y daith ryfeddol yma, dweud i gwir. A mae rhywun yn dod ddechrau dall beth sy'n mynd ymlaen yn Japan. Crafu'r wyneb byddwn ni efo'r diwylliant wrth gwrs, ond ni gymryd wsnosad ymlaen ni dreulio'r profiad yn iawn, ond yn barod da ni'n dechrau dysgu dipyn o wersi a swn i'n dweud bellad yma'r cwestiwn niwclear yn y cwestiwn mae yna ymwybyddiaeth go ddwys o hwn yma a mae yna mewn rhai cylchoedd drafodaeth gall ac eiddfed amdano fo, hynny ydy dydy'r llywodraeth ddim yn cael gwneud be licio nhw heb ryw fath o sialans. A mae yna yn sicr wers yng Nghymru ac os o'n i dweud ym Mhrydain gyfan. Dwi ddim yn gwybod os oes o sialans di bod sa da ni ffwr i gynlluniau honedig Llywodraeth Prydain ar y mater yma, ond y gwir ydy bod yna bosibilrwydd o Lywodraeth Prydain yn lluchio miliynau ar filiynau o arian at y prosiect yma sydd bron o bod yn anghynaliadwy, sa'n ni ddeud yn Sir Fôn. Dim ots beth ydych chi feddwl am diogal ei ffidio, dim ots beth ydych chi feddwl am y swyddi. Felly, beth da ni'n sôn amdano fama ydy mewn adag o gynni bod Llywodraeth Prydain yn sôn am luchio'r holl arian yma, pe mae'n ysgolion ni'n cau, pe mae'n strwythurau cymdeithasol ni'n gwegian, ysbytai ac yn y blaen, fel da chi'n gwybod yn iawn. Ydy'r gwleidyddion yn rhoi sialans i hwnna? Os nad ydyn nhw, mae'n bryd iddyn nhw'n gwneud gysylltiad rhwng y ddau beth.